Tapi kebetulan leluhur bangsa kita dalam wilayah Kepulauan Melayu ini ada menonjolkan beberapa pujangga besar. Di Jawa, di antara terkenal adalah Ronggo Warsito yang dijawakan sebagai Rangga Warsita. Dia hidup dari saya ingat meninggalnya 1803 tak salah saya, 1873. Lahir 1802, 1824, masa itu tahulah, belum pasti, tapi dia ini pujangga besar di Keraton Yogyakarta, di Kasunanan Swarakata sebenarnya. Dia dianggap pujangga terbesar terakhir dalam sejarah Jawa. Belanda perkenalkan yang dikatakan tanam paksa, ya. Dan ini menjadi masalah besar kepada rakyat petani di tanah Jawa. Ini setelah perang Pangeran Diponegoro. Diponegoro, kalau tak salah saya, 1825-1830, menjadi pejuang mujahid panglima besar menentang penjajahan Belanda. Selepas itu Belanda perkenalkan satu rejim paksa, mengambil tanah, memaksa petani dengan keringat mereka dan dengan penindasan yang amat dahsyat. Ketika itu Rangga Warsita atau Ronggo Warsito itu menulis, ya, sebagai seorang pujangga, dan ini yang saya nak baca. Kita paparkan terjemahannya dalam bahasa Melayu, dan izinkan saya baca dalam bahasa Jawa. Yang faham saya baca ikut telo sebutan orang Bukit Mentajam, Corotokun. Jadi orang yang fasih Jawa tu dengar matannya tetapi tidak sempurna. Dia ini saya nak ambil rangkap yang sangat terkenal, yang diminta oleh Presiden Soekarno menterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, iaitu tentang zaman edan. Zaman edan ini zaman haru biru, zaman gila, zaman kerusakan. Dari syair ini disebut syair Kalatida, ya. Jadi Rangga Warsita mengingatkan kita tentang prinsip yang mesti dipertahankan, ya. Amenangi zaman edan, euhaya ing pambudi melu edan noratahan, yang tan milu angklakoni boya kaduman milik kleren wekasani pun dilalah kersa Allah begya kang lali luweh begya kang eling lan waspado. Apa dia maknanya? Menghadapi zaman edan, zaman keliu, zaman orang jahat dinaikkan, orang baik disingkirkan, yang benar didustakan, yang dusta dibenarkan. Ini ada kaitan dengan apa yang kita baca dalam hadis Ar-Ruwaibidah tadi. Jadi zaman edan ini keadaan menjadi serba sulit. Turut serta edan tidak tahan kerana tekanan, paksaan, penindasan, penipuan. Apabila tidak turut serta melakukan, tidak mendapatkan bahagian, akhirnya menderita kelaparan. Kalau tak ikut, tak ada jawatan. Kau sekarang tak ada GLC lah. Sudah kehendak Tuhan Allah. Ini ingat pesan yang besar, yang selaras dengan apa yang kita baca dalam hadis Rasulullah SAW tadi. Sudah kehendak Allah, betapapun bahagianya kelihatan orang yang lupa, yang ikut zaman ini, lebih berbahagia mereka yang sedar dan waspada. Ini yang disebut, yang kita ulang dalam rangkap eling lan waspada. Yang ini kita hafal betul. Maknanya dalam berhadapi keadaan ini, kelam kabut begini, kita kena ada prinsip.
ada ilmu dan kesadaran. Nak dapat pangkat, boleh khianat. Nak dapat jawatan, boleh salah guna kuasa. Boleh tukar fatwa. Kerana habuannya besar. Kalau tidak dapat, lebih susah. Nampak keadaan tertekan. Kurang kesabaran. Kurang kebijakan. Kurang pendapatan. Maka oleh demikian, kita ikut. Nampak seolah-olah selamat. Dalam Ar-Ruwaibidah, peringatannya, dan dalam zaman edan, pesan Ronggo Warsito sama juga, iaitu lebih bahagia sebenarnya orang yang pertahankan prinsip, maknanya berjaga, beringat dan senantiasa waspada. Lebih bahagia orang yang pertahankan prinsipnya dan beringat supaya jangan terjerumus dalam bidang yang pengkhianatan dan kerusakan. Ini disebut iling lan waspado. Mudah-mudahan kita faham. Apa kaitannya dengan keadaan sekarang? Saya bukan kerja saya nak hukum, ya. Ini kita fikir sendiri kebaikannya, kerusakannya, prinsipnya, kebenaran, tuduhan dan kata-kata. Jadi saya tidak mau buat andaian begitu begini, ya. Karena zaman edan dan juga Ar-Ruwaibidah ini, ya, peringatan bagi semua keadaan, ya. Jangan ini diperalatkan seperti mana fatwa setengah parti dan tokoh-tokoh agama yang guna ini untuk mengiyakan semua, ya. Semasa dulu dia katakan tidak boleh sama sekali, ya, perjudian dan arak. Sekarang ya, keadaannya berubah, ya. Jadi kita konsistensi, tidak istiqamah dalam perjuangan. Tidak ada eling lan waspada, kata Ronggo Warsito. Kemudian kita juga tahu, saya katakan tentang JLC. Kita dah berulang kali, saudari ingat, ya. Sekarang ini yang dibuang kerja ratusan ribu. Yang nak dapat RM1,000 itu pun sebulan bukan main susah. Orang yang dah dapat umpamanya gaji sebagai ahli parlimen RM10,000 campur allowance RM15,000, diberi lagi kedudukan, kemudahan, ya. Ini pun satu masalah kita. Apakah kalau tak munasabah dalam keadaan tekanan ekonomi sekarang? Baik, kalau dapat JLC, bagi dia allowance RM1,500 saja umpamanya sebulan. Tengok dia mahu tak nak khidmat ni, nak berjuang kerana agama, bangsa dan negara. Tengok sanggup tidak? Kerana kita sebagai pemimpin mesti bagi contoh yang baik kepada rakyat. Jadi saya harap kita dapat pasti bagaimana boleh kita nilai, ya, di antara yang benar yang palsu. Dulu pernah kita ulas, saya sebut umpamanya surah Al-Kahfi, ya, yang juga ada cerita yang hampir sama walaupun beberapa data yang lain dalam kitab Injil, Bible. Ada yang marah saya, sergah saya, Anwar, bagaimana bandingkan Al-Quran dengan kitab Injil atau Bible? Ini pun saya tak faham. Saya sebut Al-Kahfi, ya, cerita tu yang hampir sama ada dalam kitab Injil, ya. Yang penting yang saya nak sebut di sini supaya orang Islam dapat ikuti, orang Kristian dapat ikuti, bahawa sebenarnya dalam beberapa soal nilai, kebaikan, keadilan, kemanusiaan, itu tidak harus ada terlalu banyak percanggahan. Salat itu berbeza, zakat caranya lain, bapa hukum agama itu untuk orang Islam berbeza. Tetapi soal kemanusiaan, kebaikan, seperti mana kita tengok surah Al-Kahfi, itu jangan lupa, surah Kahfi itu bukan zaman Islam. Ini zaman sebelum Islam, ya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, itu zaman Kristian. Ini sebelum Islam. Tetapi yang dilakukan oleh anak-anak muda yang hebat ini sebab apa? Sebab dia ada keimanan, dia yakin, dia menolak kemungkaran, dia menolak penindasan, dia menolak kerajaan yang raja yang zalim, dan dia hidup tidur dan diselamatkan
di dalam gua selama ratusan tahun. Ini pengajarannya ia